ki lapopilasion finn soke kan revelasion ki nil ot ki Sheila Hanoomanjee, lafiy di Speaker, finn gagn sa kontra zite, sa deal zite pou vann biskwi a Mauritius Duty Free Paradise. Popilasion finn soke. E mo bizin dir ki tou sa lepizod biskwi shortcake la finn bien mal dizere par lapopilasion. Enn akaparman par enn fami, ki enn fami pe rod vinn kontrol tou seki ena dinportan, ou mem de mwin inportan dan lepei. Parski si ziska biskwi sa fami la pe rod, mo pe biensir parl de lafami Jugnauth, pe rod fourni ziska biskwi dan laeropor, e savedir pa pe kit mem bann miet pa pe kite pou lapopilasion. Miracle Biscuit Business. Kouma nou kone nou, nou bizin fer nou resers, nou bizin fer nou travay. Ala, bwat mirak la, li la sa, bwat de Pandor, ala li la. Par laeropor, pou gagn exakteman mem bwat. Li pa enn gro bwat, enn ti bwat. Sa bwat la vann 17 ero laeropor. 17 ero miltipliye li, ou gagn 680 roupi sa bwat. Or, kan ou ouver bwat la, ouver bwat la, ou pou gagn de pake biskwi ladan. De pake biskwi ou gagn ladan. Sa de pake biskwi la, ou al aste li kot Esco. Esco, kapav verifie, hein? E li kout 12 roupi enn pake. Selman mamzel la, li met de. Li ase zanti. De pake, li fer 24 roupi biskwi. Ou gete, li rant ladan bien la, 24 roupi biskwi dan enn pake ki vande 680 roupi laeropor. Se enn arnak ki pe perpetre lor bann touris e bann Morisien vwayazer. Si enn marsan laplaz, li ale, li al vann enn sorbe 25 roupi, 700 roupi a enn touris, lapolis ramas li pou eskrokri. Me isi, dan laeropor Moris, ala seki pe pase, ou kapav verifie. 12 roupi fwa de, 24 roupi, 680 roupi pri de vant, 28 fwa so pri dasa. E kan ou realize ki duty free pe fer mwin bien ki avan, mem sertin moman pe fer pert, me ti vo mie la, se sa, direk kot Esco limem. Donk nou pa kone kisannla ki pe fer profiteering lor la. Si pa duty free, si pa Rum and Sugar ki pe fer profiteering. Fot de mirak ekonomik pou tou lemonn, nou pe trouv mirak ekonomik dan biskwi biznes. Deziem zafer, nou koz eleksion Rodrig. Eleksion Rodrig, biensir, linn fer, mo felisit Serge Claire, linn gagne, mo felisit tou bann parti politik ki finn pran par, zeneralman dan lord e le respe de lalwa. Mo bizin isi vinn dir ki linn fer, biensir, sou enn sistem, enn sistem elektoral ki finn reforme, ki finn ameliore kot ansien sistem. Mo dir ki reform elektoral Rodrig, li inaseve. Reform elektoral dan Rodrig, li inaseve, parski ena enn katriem zafer manke. Zot kone sa, selman zot tou inn bliye, mo krwar. Katriem zafer, sete enn bann provizion anti-transfiz. Zot pou rapel, ti ena provizion anti-transfiz ladan. Kisannla inn dir sa dernie minit? Anerood Jugnauth inn dir sa. Parski ti ena bann kestion lor sipa sa version nou ti pe fer la, li pou fit in dan nou konstitision. Ti ena enn rezon pou sa. Me azordi, donk, mo met o defi gouvernman, konplet reform dan Rodrig, konplet reform la. Pas sa lalwa anti-transfiz ki ti'nn fini prepare pou Rodrig, ti'nn fini pas State Law Office, ti'nn fini aprouve par kabinet, me dernie moman ti retire parski nou ti prese. La pa prese la. La pa prese, kapav fer li. Kapav met sa provizion anti-transfiz la, parski mo aksepte ki trwa mazorite san enn provizion anti-transfiz, li feb. Me ar enn provizion anti-transfiz, tou dimoun ti trouv li akseptab. Mintnan, Air Asia, qu'est-ce que c'est? Air Asia, se enn zean de Lazi. Enn bann pli gran konpagni aviasion de Lazi. Li fer plis ki 100 destinasion. E kan li vinn Moris, li aksepte pou li vinn Moris, li ti ena pou al Sesel oubien Moris. Li swazir Moris lor Sesel. Kan li aksepte pou li vinn Moris, li finn ed sa kreasion sa hub la pou Lafrik, me osi li finn ouver sa 100 destinasion la o tourism morisien, setadir bann touris laba, sa bann pei la, Zapon, lot, lot, kapav vinn Moris. E sirtou, linn permet boukou bann Morisien ki ti pe zis kapav al Rodrig oubien La Réunion, al atraver Lazi. Donk, sa se Air Asia, li finn nome Best Low Cost Airline an 2016. Kan li aret so servis, kisannla pou perdi? Moris pe perdi. Parski sa bann marse touristik ki ti pe ouver la, nou dakor, li bizin pran inpe letan pou li ouver, hein? Li arete. E sirtou bann Morisien perdi. Parski zordi, zot bizin pey pri Air Mauritius e zot soumi, biensir, tou kapris Air Mauritius, o nivo linefisians, o nivo nepotism, o nivo bann pas drwa so procurement, et cetera. Ki nou ti ofer Air Asia pou li aksepte vinn Moris plito ki Seychelles? Parski ti ena enn konpetision. Li pe mem pans Lafrik di Sid alepok. Premie zafer, nou ti dir li, ok, si ou vini, ou resi amenn ant 10 000 e 20 000 touris adisionel. Touris, hein, pa pasaze, adisionel, ou gagn enn ti rediksion laeropor. Rediksion la, mo krwar, ti vinn ziska 20 milion roupi par an. Ti gagn sa rediksion epi li redwir lezane apre. Parski 20 000 touris adisionel, se 1 miliar roupi pou Lil Moris so lekonomi. Donk, ena enn win-win situation extraordiner. Segon zafer, ti dir li, se ki MTPA pou fer enn seri de joint marketing avek li. Parey kan Corsair ti vinn Moris, mwa mem ti amenn li, mo ti pran mo valiz, mo ti al Lafrans, Lyon, lot plas, lot plas, Marseille, et cetera. Mo ti al ed Corsair fer so promosion pou ki so vol enn sikse. De zafer ti dir Air Asia. Me li vre osi ki finn touzour gagn enn klan, enn lel dan Prime Minister's Office, enn lel ti pou, enn lel ti kont. Nou enn lavion, ena de lel. Enn lel pou, enn lel kont. Ti ena sa lel ki farousman kont Air Asia. E ki fer sa lel la, li farousman kont Air Asia, parski pou sa lel la, ena enn vas a le, e vas a le la, se Air Mauritius. Fode protez vas a le la, pou li bien, pou li kapav donn dile. E donk, tou konpetiter ki rod vini kont Air Mauritius bizin touy li, koup so likou, pou li pa tous vas a le. Ala pou mwa seki inn arive. Mo espere ki sa pa o detriman de nou hub, nou pe rod konstrir ase laboriezman, ki li pa kit Moris, li al Seychelles. Mo espere ki li pa kit Moris, li al Cape Town oubien Johannesburg, se sera enn pert ses pou Lil Moris. Dernie size, se pri lesans ek diesel. Mo pou bien fran lor la, parski nou trouve ki pri lesans, diesel, li pe flanbe. E nou bizin fran ki kan pri bese o nivo mondial, li touzour reprezant enn mann pou gouvernman. Ninport ki minis de finans kone sa. Ki kan pri bese, enn tigit labes pas konsomater, enn tigit labes absorbe dan bann tax, bann levi adisionel. Or, ki'nn arive an 2015, nouvo gouvernman, inn met 4 roupi 20 lor 1 lit lesans. 4 roupi 20 par lit. E sa se Lutchmee Narraidoo ki'nn met sa. E nou pe gagn 3 roupi 85 pe monte, diesel enn tigit mwins, tax ki Lutchmee Narraidoo finn mete apre eleksion, li 4 roupi 20. Donk, li kler ki si ti de bonn fwa, si ti vreman konpran ki 250 roupi sak fwa adisionel, sak fwa ou ranpli ou tank, li reprezant enn fardo pou Morisien, lerla, kouma boukou de pei a letranze, kouma boukou minis de finans avan li, ti pou retir sa tax adisionel li mete la, e pa pas sa fardo la bann Morisien. Mo fini par dir de zafer. Enn, nou pe rant, biensir, dan Maha Shivaratri, enn period kot boukou, boukou santenn de milie Morisien, zot fer lamars. Mo demann zot et tre pridan sir larout. Nou pou rapel ki lane dernier, lane davan, nou finn distribie bann zile flioresan a tou bann pelrin, pa tou bann pelrin, enn bon nonb de pelrin. Nou finn fer mem zafer pou Per Laval. Set fwa si, donk, mo espere gouvernman va kontigne sa pratik la an distribian a tou bann kamarad ki pou fer larout, sirtou boukou mars leswar, bann zile flioresan. Pa bizin met li ble, zot kapav met li oranz, si zot le. Kouler zot anvi, enn fwa dimoun la gagn zile. E dernie zafer, kongre lel feminin di PMSD, inn konfirme, non, sa? Inn konfirme 5 mars, 5 mars, Lekol Otelier Sir Gaëtan Duval, a 10 er, e nou ti a kontan, atraver lapres, invit tou bann partizan di PMSD, bann madam, vini an gran nonb se zour la. Nou slogan, se "Vive la différence". E nou a explike laba kifer sa slogan la, li "Vive la différence".